Kata Syekh Ali Jum'ah, di antara yang membantu kita khusyuk, nafas. Jadi tetap nafas dijaga. Saya kalau iftitah saya bagi 4 nafas. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya alladhi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Fatihah Ustaz, kalau boleh 7 ayat, 7 nafas, baik. Saya 1 nafas boleh. Yakinkan boleh ambil nafas lagi dari pangkal. Kita khawatir 7 nafas, lepas tak balik ke pangkal lagi. Kalau Fatihah saya 1 nafas pun boleh. Oke, tak salah. Tarik nafas panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tapi sunnahnya dalam Sahih Muslim Nabi membaca dengan mad dan waqaf. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tapi imam kami lain Ustaz. Macam mana dia bunyi? Bismillahirrahmanirrahim. Nah itu musabaqah. Tentu kita sesuaikan dengan keadaan jamaah kita. Di antara duduk, antara 2 sujud, disitulah kita sedang meminta 8 permohonan kepada Allah. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. 8. Doa paling banyak minta kepada Allah antara 2 sujud. Tapi disitulah banyak manusia yang lupa. Lalu kemudian pada tasyahud di akhir. Kalau di awal 4 kita serahkan pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Maka pada tasyahud 4 juga. At-tahiyatul mubarakatul salawatul tayyibatu lillah. At-tahiyatul segala penghormatan. Mubarakatul segala keberkahan. Salawatul segala solat doa-doa. Tayyibatul segala yang baik-baik. Bukan punya saya. Lillah. Lalu kemudian kita hubungkan lagi, kita ulang syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Selepas itu kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Cukup. Ibarat makan kalau hanya setakat nasi lauk cukup. Tapi kalau kita mau sempurna, ada buahnya, ada dessertnya, ada semuanya, maka kita tambah. Allahumma firli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhiru. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Barulah kita ucapkan salam. Mulut ketika salat mengucapkan. Ada seorang sahabat namanya Khabbab ibn al-Arth. Datang orang bertanya, ya Khabbab, engkau kalau sholat pernah menengok Nabi? Ya, Nabi itu kalau sholat mulutnya bergerak atau diam? Kata Khabbab, Nabi kalau sholat mulutnya bergerak. Dari mana engkau tahu mulut Nabi bergerak? Bittirabi lihiyatih. Saya tengok janggutnya bergoyang. Kenapa janggutnya bergoyang? Karena rahangnya bergoyang. Kenapa rahangnya bergoyang? Karena mulutnya membaca. Bismillah. Pada sholat zuhur dan asar. Sekarang ada orang sholat mulut tak bergerak. Allahu Akbar. Ini semua adalah. Tapi kalau saya baca nanti kawan saya sebelah terganggu. Yang terganggu itu kalau dia baca sampai pada tashwish, mengganggu. Tapi kalau pada hamsah, hamsah hanya didengar setakat telinga dia, maka dia tidak akan mengganggu orang lain. Begitulah kita diajarkan. Selepas itu kita salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullah. Bersalaman. Mana boleh bersalaman selepas sembahyang? Kata Imam Nawawi, kalau sebelum sembahyang tadi dia tak ada bersalaman. Selepas sembahyang dia baru bersalaman. Sunnah. Kalau sebelum sembahyang dia sudah bersalaman. Selepas sembahyang dia salaman lagi. Mubah. Begitu kata Imam Nawawi. Ahli hadis. Dia yang mensyarah Sahih Muslim. Tak salah. Sekarang ni ada pula orang melarang musafahah lepas sembahyang. Ya salaman. Bid'ah. Yang tak boleh itu sedang sembahyang salaman. Itu tak boleh. Pihin ni. Itu tak boleh. Kalau kita lepas sembahyang apa salah? Tak baik. Lepas sembahyang duduk berzikir. Mengingat Allah subhanahu wa ta'ala. Istighfar. Kalau saya jadi imam saya kuatkan. Saya dibagi maklumat 60 menit. Masih ada 5 menit lagi.
Maka istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. La ilaha illallah wa la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma antas salam. Kenapa Ustaz Somad jaharkan? Sebab di belakang ada orang baru masuk Islam. Kenapa Ustaz jaharkan? Di belakang ada budak kecil yang belum tahu bacaan sembahyang. Kenapa Ustaz jaharkan? Di belakang ada orang yang baru taubat, baru ini dia sembahyang. Sebab kalau kita tak baca jahar, anak kita sembahyang masjid. Balik itu dia ke rumah, ditanya mak, apa kata imam tadi? Dia tak dengar apa bacaan imam. Itulah maka kita baca jahar. Selepas itu kita pun berzikir, lepas itu berdoa bersama. Ad-da'i wal mu'ammin fil ajri sawa. Yang berdoa dengan yang mengaminkan pahalanya sama. Qad ujibat da'watukuma. Doa kamu berdua dikabulkan Allah. Padahal yang berdoa Nabi Musa, yang mengaminkan Nabi Harun. Amin, amin, amin. Kita di Brunei Darussalam tak masalah menyebutkan amin. Tidak ada masalah. Yang jadi masalah sekarang di Indonesia, tak boleh nyebut amin. Sebab dah dekat nak pilihan raya. Itulah 60 menit yang boleh saya sampaikan. Ada 2 soalan saya jawab. Apa pandangan yang mulia Ustadz tentang mu'alaf yang merujuk dan mempelajari ilmu agama melalui YouTube, media sosial dan secara berguru? Yang pertama, yakinkan ustaz yang ada di YouTube itu memang ada di alam nyata ini. Apa maksud ustaz? Sebab ada beberapa yang di YouTube dia tak ada. Di YouTube dia ada. Tapi bila saya ke Malaysia dia tak ada. Upin, Ipin, Jarjit, Bang Saleh, Meme tak ada. Sekarang ni ada AI. Itu dia ada suara, ada rupa tapi orangnya tak ada. Jangan. Kita tak belajar dengan dia. 2. Belajar dengan Ustaz, Syekh, Tuan Guru, Habib yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah itu apa? 3. Akidahnya Imam Abdul Hasan Al-Ash'ari, sifat 20. Wujud kidam baqa mukhalafatul hawadisi qiyamun bi nafsihi wa daniyah qudrat radat ilmun hayat sama' basar kalam. Fiqahnya bermazhab. Kita pakai mazhab Syafi'i. Dan tasawufnya tasawuf sunni, bukan falsafi. Tasawuf Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Kalau kita belajar dengan dia, maka sanad hubung kita tersambung dengan dia. Idza qara'a 'alaika faqul haddatsana wa idza qara'ta 'alaihi faqul akhbarana. Begitu kata Imam Syafi'i. Kalau gurumu membacakan hadis kepadamu engkau mendengar, maka saat meriwayatkan nanti engkau boleh mengatakan haddatsana Abdus Samad. Kalau engkau yang membacakan hadis ke hadapan dia dan dia mengangguk bersetuju, maka saat meriwayatkan engkau katakan akhbarana. Itu beza haddatsana, akhbarana, amba'ana, nabba'ana. Bagaimana kalau Abdul Samad meriwayatkan hadis subuh Rabu di Pekanbaru Riau, baca Riyadhus Shalihin. Ada pelajar dari Yunisa yang mendengarnya di waktu yang sama di Bandar Sri Begawan. Saya tanyakan itu kepada Syekh Abdul Mun'im bin Abdul Aziz bin Siddiq Al-Ghumari. Semua sanad-sanad Sadah Ghumariyah kepada beliau. Syekh, macam mana kalau ada orang mendengar pembacaan majelis hadis? Apakah boleh dia katakan haddasana? Kata Syekh Abdul Mun'im, boleh. Macam mana boleh? Dia tak berjumpa. Dalilnya mana? Sebab sahabat Nabi meriwayatkan hadis dari Sayyidatuna Aisyah. Aisyah ada di balik tirai, balik hijab. Dan sahabat mengatakan haddatsatna Aisyah. Boleh. Dia juga ada di balik tirai. Apa nama tirainya? Streaming. Melalui channel Ustaz Abdul Somad Official. Subscribe, like, share, and comment. Boleh. Lalu bagaimana kalau yang dia dengar itu bukan mubashir, tidak live, tapi recording, yang dirakamkan, yang direkodkan, maka dia sama seperti wijadah. Turuqut tahammul wal ada, mengambil hadis yang paling tinggi adalah sama, mendengar. Ada yang paling rendah namanya wijadah. Wijadah sama macam kita baca kitab, baca buku, wajadtu fi kitabi fulan. Jadi kalau dia mendengar secara live, maka dia adalah sama. Tapi kalau tidak, maka tapi Ustaz tak ada ijazah kan. Saya kalau mengajar saya katakan ajaztukum jami'a marwiyati wa muallafati wa muhadarati. Saya ijazahkan semua yang saya ajarkan kepada muslimin muslimat yang mendengar, yang ikut baik live maupun yang melihat maupun yang menonton, supaya itu menjadi amal jariah buat kita bersama insyaallah. Tetap belajar walaupun tidak jumpa. Bagaimana cara membawa ahli keluarga yang non-muslim memilih Islam sebagai pegangan hidup, sedangkan kami sendiri adalah mu'alaf yang kekurangan dari segi ilmu. Mengajak bukan dengan ilmu, tapi dengan akhlak. Mengajak bukan dengan ilmu, tapi dengan budi pekerti, adab sopan santun.
Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Suri tauladan contoh yang baik-baik. Itulah yang akan menyentuh hati mereka untuk masuk Islam. Nanti selepas dia masuk Islam, barulah dia belajar kepada guru-guru, para alim, para ulama kita, insya-Allah. Itulah 60 menit yang saya sampaikan kepada saudara-saudara saya. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita tak pernah berpisah. Esok pagi saya akan teruskan ke Miri, terus ke Kuching, terus balik pada hari Isnin ke Pekanbaru, Riau, Sumatera. InsyaAllah kita tetap bersama dalam doa dan kita tetap bertemu dalam kajian-kajian Riyadhus Shalihin subuh Rabu, lalu kemudian At-Targhib wa Tarhib petang Jumat. Itu yang kita baca kitab insyaAllah. Soal-soal jawab boleh. Tentang masalah sembahyang, tentang masalah puasa, tentang masalah maulid, tulis saja di YouTube itu hukum talqin mayit UES. Semua ada, semua dah ada, tinggal kita tengok, kita baca, kita dengar, kita amalkan.